Awe nos a kuminsá, nos a introdusí nos proyekto Smart Justice, ku pa dia 2 di febrüari nos ta bai ta introdusiendo e na Aruba. Nos ta sumamente kontentu ku finalmente Aruba tin su banchinan elektróniko. Nos a haña un training basta intensivo e siman aki, den kual nos ta tin hendenan di Inglatera ku e proyekto Smart Justice, ku nos ta bai introdusí na Aruba pa ku nos clientenan ku a haña mes problema ku hustisia. E banchi ta un proyekto ku nos tin basta aña ta purbando di introdusí na Aruba. Nos tin awor aki e software, nos tin e banchinan i nos tin e kolaborashon ku instansianan ku lo support e proyekto aki. E Smart Justice ta algu inovativo, algu ku eigenlijk ta brinda mas posibilidatnan pa spesialmente nos hóbennan, pa no pa nos por evitá pa nan por un guia mas intensivo sin tin mester di bai sinta un kastigu na prizòn. Si, bon, Kuerpo Polisial Arubano ta forma parti di loke ta Smart Justice, kaminda ku nos ta e departamento ku ta wòrdu enkargá pa pone i kita e enkelband for di personanan ku wòrdu asigná dor di korte, Ministerio Públiko, den kombinashon ku reclassering. Nos ta bai monitor den futuro e posibilidat unda e personanan aki ta bai ta. Den e situashon aki, nos ta haña informashon for di reclassering, si e persona ta kumpli ku e rekisitonan i si esaki ta un situashon ku nos mester aserká e persona ku tin enkelband, nos lo aserk'é i si esaki no ta kumpli ku e rekisitonan ku a wòrdu duná na dje, e posibilidat ta ku e ta bai bèk prizòn. Dus parti di SEA, dus e pilot, nos lo monitor e situashon. Aki un aña nos ta evaluá wak unda mester hasi ahustenan, pero por lo pronto nos lo ta den kombinashon huntu ku reclassering pa introdusí e enkelband aki na Aruba. I'm Charlotte McInerney. I'm the Business Development Manager at Buddy. We're an electronic monitoring company. We've been in the industry for about 20 years. We work with our customers around the world, including across the Dutch Caribbean. We're really delighted to be chosen to support Aruba in this exciting new pilot. We look forward to the positive progress it will make here within the juvenile justice system. We would like to particularly thank Mrs. Pemton Leonard for her help in driving this initiative. There's a really strong team here, and we have no doubt it is going to have every success.